Arkadaşlar bugün balığa geldim. Ayın 15'i. Barajdayız. Bir serpme attım. Bir serpmeye hemen hemen 50 kilo balık geldi. Bu seneki nasibimiz çok. Ama arkadaşlar biz bu balıkları almıyoruz. Bu balıkları almıyoruz. Bırakıyoruz. Bırakıyoruz gitsinler. Tekrar suya atıyoruz. Ama gelelim bu balıkları temizlemeye. Atıyoruz, gidiyor. Balıklar çok güzel ama gerek yok. Fazla balık ihtiyacımız yoktur. Bizim istediğimiz balık değil bunlar. Bunlar bizim gözümüzde küçük balıklar. Her taraf balık. Görüyorsunuz. At bitmiyor. Ama Türkiye'nin çoğu yerinde böyle balıkları yiyorlar. Biz bir günlük değil bu balıklar. Bizim için. Balıklar bizim için neşe kaynağı. Atıyoruz. Bitmiyor. At bitmiyor. Her taraf balık kaynıyor. Malatya'nın özelliği işte. Arkadaşlar. Her taraf balık işte. At bitmiyor. Atıyoruz. Değmiyoruz balıklara. Bugünlük çekimimiz yeter.